Alii, me kmal ungil sils el eko er kemiu, e tia TMC, e chelecha el sils el May 24, 2016, e kora ng mla er ngii a chad er a beluu el mlo er a Irrai, e ngar er a Irrai e miltik er a mlai el osisiu a description er ngii me sel sidosia el mla er ngii a tekoi el uaseng ng oltak er a rechad e break in er a ikel blai er a Ngerikiil. E ngka kid el chad er a di ta er a citizen er a beluu er a Belau a mle stop er ngii el mlai e mlo question er ngii el chad el ngar er sel tia el mlai e mlo metik el uaseng ngka kid el redil el Aida Kodep, ngka a ngar er ngii a rechad el oltak er tir e kora break in aika el obliil, aike el obliil er a Ngerikiil, a dirrek el mo bedul a Babeldaob el ngar er a Ngatpang, e mlo metik el ngka kid el ngalek a mle admit el uaseng ngka kid a break in aika el blai, e ng ngar er ngii a bla lengai el klalo, me ng ngar er ngii a rechad el oublai aike el blai el mlo metik aika el kloklir el ngii a ngilai. Ta er a dirrek el breaking news el mle er a TMC er chelecha el sils a dirrek el ouchais el kmo sel stoa er a Bangladesh el HA Retail el ngar er a bita er a post office, el se er a delengelakl er chelecha el tutau e ng ngar er ngii a yellow tape el ngar er medal. Ng mla er ngii a reteru el buik el mle break in, e tilemelterir tirke el chad er a Bangladesh el oureor er ngii, e chelecha el taem a TMC a dirkak bo lodengei el uaseng ua ngerang a status er tirke el chad er a Bangladesh. Ng di a reliable source el dengua el mei er a TMC a uluuchais el kmo tirka el teru el buik a ngklir a Jeth me a Hamilton. Tirka el teru el buik a inmate er a Department of Corrections er a Koror Jail. E dirkak bo dodengei el uaseng ua ngerang a investigation er a rebulis. Ng di sei kid a kuk reliable source el mla mei me aki ouchais er kemiu. E sel ki bo modengei ko makael chisel, e aki ouchais er kemiu.